mejora tu calidad de audio. Si estás aquí, es que seguramente buscas comprar un micrófono, bien sea para grabar, cantar, hacer streaming o lo que sea que desees hacer y buscas una solución que no sea tan costosa. Vas por muy buen camino. Esta es una de las soluciones que te pueden ayudar a mejorar tu calidad de audio para tus videos de una manera económica. Pues bien, muchos creadores de contenido enfatizan que antes de mejorar tu calidad de video, mejores tu calidad de audio. Y eso es lo que vamos a ver en este video. Si esta solución es la óptima para ti. Hola chicos y chicas de YouTube, ¿cómo están? Para los que me conocen y los que no, mi nombre es Sebastián Cumba y el día de hoy, como pueden ver en el título del video, les traigo la review de este micrófono, el Neewer NW800. Hace ya un tiempo, yo hice un video de un micrófono de 3.5 milímetros, jack de audífono, donde inclusive expliqué a detalle la diferencia de distintos micrófonos. El micrófono en cuestión es el GXT212 de marca Trust. Links en la descripción por si quieren ir a ver ese video. Y en esta ocasión vamos a ir un paso más allá en la calidad de nuestro audio para nuestro video con la review del micrófono Neewer NW800 al día de hoy. ¿Por qué digo al día de hoy? Resulta que buscando en internet, yo lo compré hace ya un buen tiempo, aproximadamente 2 años, y... 1, 2 años, ya ni me acuerdo. Pero buscando en internet vi otras alternativas, o más bien otras marcas haciendo un micrófono con casi la misma estructura. De hecho ya no se llama NW800, sino BW800, pero resulta que era otra marca. Y otras marcas con características similares a un mismo costo, o un costo parecido. Vamos a ver las características de este micrófono. Como pueden apreciar, he alejado el micrófono de la pantalla, pues bien lo he tenido que desconectar y me he pasado al micrófono de las diademas. Estas diademas en cuestión son las Recon 70 de Turtle Beach, sirven para la Play, sirven también para la PC, tienen un micrófono y un audio excepcional, la verdad es decir que es muy bueno. Pero si fueron curiosos y fueron al video anterior, el del GXT212, en ese entonces también hice una prueba con diademas y la diadema era distinta. En ese entonces era una Trust, estas son las Turtle Beach Recon 70. Entonces ahí ya podemos empezar a hacer comparaciones. Bueno, me he acercado un poco más a la cámara y en sus características físicas, aquí lo pueden apreciar muy bien, es una aleación entre aluminio o metal y plástico, se podría decir, lo cual lo hace, la verdad, muy cómodo al tacto y hace que se sienta macizo. ¡Cielos, qué macizo! A diferencia completa del GXT212, que es completamente de plástico o pasta. Y bueno, una recomendación aquí, algo que me sucedió. Resulta que una vez, lo engrasé y quise limpiarlo y lo limpié con alcohol y la verdad me lo tiré. No sé si se pueden ver que está como brillante y pegajoso. No pude quitarle el pegoste del armazón al micrófono, entonces pues la verdad un poco triste porque pues ya quedó como un poco chungo. Características técnicas del micrófono NW800, esto sí lo voy a leer. La respuesta en frecuencia es de 40 a 100 Hz a 12.5 kHz o 20 kHz. La sensibilidad es de menos 41 decibelios a más o menos 2 decibelios o 2.25 milivoltios por presión sonora. Estos son netamente tecnicismos. Lo que más nos importa es el patrón polar, que es de condensador hipercardioide. Hay algo que tienen que tener en cuenta con este micrófono si piensan adquirirlo, y es que este micrófono funciona con una entrada XLR. ¿Qué quiere decir? Que funciona con este tipo de cables, con este tipo de cable, con este tipo de salida, que es un cable XLR. ¿Y eso qué significa, Sebastián? Que necesita de una Phantom Power, en este caso yo tengo una Aokio Phantom Power de 48 voltios, para que se alimente el micrófono y este pueda funcionar. En comparación a las características del GXT212, que de hecho tiene página oficial, link en la descripción para aquellos que la quieran checar, esta respuesta en frecuencia de este micrófono es de 50 a 16 kHz y su patrón polar es de condensador, pero es omnidireccional. Paréntesis. Sebastián, ¿qué es esto de condensador? ¿Qué hipercardio? ¿Y qué? ¿Qué omni? ¿Qué? ¿Qué el ovni de qué? No entiendo. Va, tranquilos. Voy a explicarlo de la manera más breve posible. Los micrófonos se categorizan en dos tipos en realidad, según su diseño y según su directividad. Según su diseño, que es la manera en cómo están construidos, y el modo de captar sonido. Estos bien pueden ser de cañón, que suelen ser bastante largos, eso se utilizan mucho para los filmes, pues captan el sonido muy bien desde lejos. De colgar o de solapa, que son los chiquiticos que podemos ver muchas veces en entrevistas, que se cuelgan aquí para poder captar el sonido del micrófono o de donde sea que estén grabando el sonido. De condensador, los famosos de condensador, los dinámicos o los de cinta, que usualmente eran utilizados en producción musical para cantar a dueto. Y según su directividad, que es la forma que tiene el micrófono de captar señal en función de cómo esté orientado del emisor o fuente de sonido.
ya lo voy a explicar. Eso se le conoce como diagrama polar y pues lo voy a ilustrar. Voy a ilustrar aquí el plano de cómo se ve, para que lo entiendan un poco mejor. Micrófonos omnidireccionales. Captan sonido desde cualquier dirección con la misma sensibilidad. Su diagrama polar es una circunferencia. Micrófonos direccionales. Tienen diferente sensibilidad según la dirección de donde provenga el sonido. Micrófonos bidireccionales. Como su nombre lo indica, captan sonido en dos direcciones. Estos usualmente son usados para cantar a dueto y su diagrama polar vendría siendo lo más parecido a una forma de 8. Micrófonos cardioides. Estos suelen tener su diagrama polar en forma de corazón. Son muy buenos micrófonos, solo que hay que tener cuidado un poco con el ruido ambiente, ya que en este tipo de micrófonos suele colarse. Vienen dos subcategorías, los cuales son supercardioides e hipercardioides. En el caso de los supercardioides, el diagrama polar es similar, solo que suele ser un poquitín más estrecho, lo cual hace que no capte muy bien el ruido de los laterales. Hipercardioides. A diferencia de los supercardioides, los hipercardioides son más directivos, más concretos, y al ser más estrechos, son perfectos para cuando estamos alejados de la fuente de sonido. Bueno chicos, teniendo todo este tema en consideración y teniendo un poco las ideas más claras, ahora sí vamos a pasar directamente a las pruebas de sonido. Hola. Hola. Bueno, aquí ya podemos empezar a testear la calidad de audio que nos ofrece el Neewer NW800. Es decir, que en este momento está conectado, como lo pudieron ver, a la Phantom Power Aokio de 48 voltios. Y si pudieron apreciar en el video, también a un puerto USB, que es una tarjeta de sonido que tengo que me ayuda a diversificar el audio de micrófono y de audio de los audífonos, ¿ya? Es un pequeño adaptador que separa esta entrada y esta salida. Entonces lo conecté directamente a la entrada de micrófono de la tarjeta de sonido también. Es la calidad de audio que nos ofrece, es decir, que es excepcional, es muy buena. Aquí ya pueden ver cómo puede mejorar un video si ustedes adquieren este tipo de micrófono. Es decir, que también en el OBS, en el mezclador de audio, tengo el volumen a tope, porque de hecho, si lo voy a empezar a bajar en este momento, tienen que notar ustedes la diferencia. En este momento no lo estoy monitorizando, pero me daré cuenta cuando lo esté editando. Pero seguro se escuchará más poquito. Aquí lo subí nuevamente a tope. Y si recuerdan bien, este micrófono es de condensador hipercardioide. Ya una vez definido este tipo de temas y ya teniendo clara la idea, podemos empezar a hacer pruebas. Como por ejemplo, en este momento lo tengo sostenido de frente y voy a pasarlo a la parte de atrás. Entonces se tiene que elegir se tiene que escuchar una pequeña diferencia de pronto en la potencia de mi voz. Nuevamente lo paso al frente. Hola, hola. Atrás, hola, hola. Muy bien. Hablando directamente desde arriba, como si fuera un micrófono direccional. Así, hola. ¿Qué más? ¿Cómo vas? Muy bien. Muy bien. ¿Qué más podemos hacer? En este momento también lo tengo sin filtro. Yo usualmente en el OBS agrego un filtro de menos 3 decibelios, más o menos, de ruido. Entonces en este momento se puede escuchar el sonido ambiente. Afortunadamente ladró un perro. Genial. Se tiene que escuchar seguramente. Y ahorita le voy a agregar el filtro de ruido. De hecho vamos a hacer algo interesante. Vamos a hacer aquí como... y ahora voy a agregar el filtro de ruido directamente a la fuente de OBS. Es decir que este filtro lo voy a activar porque ya lo tenía agregado. Es un filtro muy bueno, entonces escuchen. Ahora, si yo hago el chasquido, se tiene que escuchar un poco más seco. Mucho más... menos golpeado. Y bueno, he de decir y he de puntualizar que este micrófono mejora muchísimo más su calidad de audio si tenemos una tarjeta de sonido. Para pruebas directamente de este micrófono, yo tengo una, ¿sí? He adquirido también una Behringer Euphoria UMC22 hace tiempo. ¿Y qué me permite esta tarjeta de sonido? Pues modificar, como pueden ver, tiene unos potenciómetros, la ganancia y subirle aún más el volumen para que sea mucho más fino el audio, señores. Entonces, aquí la pueden ver, tiene una entrada de micrófono, una entrada de línea, una entrada de alta impedancia para guitarra e inclusive monitorizar la salida o lo que esté grabando o lo que esté pasando directamente por la tarjeta de sonido. Es decir, que si quieren adquirir una tarjeta de sonido, tienen que tener en cuenta de que esta tiene Phantom Power. Aquí en la parte de atrás, no sé si lo puedan visualizar, espero que la cámara enfoque. Ahí se ve este interruptor, que es de 48 voltios, que vendría siendo la Phantom Power incluida. Hay otra versión que es la UM22. Yo adquirí la UMC22 porque me parece que es mucho más fina en los potenciómetros. Se siente más dura en cuestión de que es metálico. La otra era de plástico. Muy bien. Entonces, aquí está con la Aokio
de 48 voltios, Phantom Power. Me voy a pasar directamente a la tarjeta de sonido y vamos a hacer las pruebas. Bueno, antes de continuar, he de decir que le des un pedazo de like a este video y te suscribas si te está sirviendo la review de este micrófono. Y adicional, he de decirte que pases y cheques el canal para que veas la review de la tarjeta de sonido Behringer Euphoria UMC22. Por si tenías dudas y también pensabas adquirir una tarjeta de sonido, esta también puede ser una solución excepcional para ti. Tiene una gran calidad a un costo muy favorable. Ok, listo. Ya quedó conectado el micrófono a la tarjeta de sonido Behringer Euphoria UMC22. He montado también el brazo para estar un poco más cómodos. Y he de decir que tengo el volumen a tope, la eliminación de ruido en el OBS desactivada y tengo el volumen de la Euphoria en la mitad. Me explico nuevamente. El volumen principal es el del OBS y el segundo volumen o ganancia es directamente en la tarjeta de sonido. Entonces voy a empezar a modular directamente en la tarjeta de sonido el volumen. Voy a bajarlo todo. Aquí en este momento pueden ver cómo poco a poco... yo creo que... No sé si se está escuchando, la verdad no lo estoy monitorizando, ahorita me doy cuenta. Y aquí lo voy a subir directamente hasta el tope. Entonces yo directamente veo aquí en el OBS que está un poquito saturado. Entonces bueno, aquí lo bajo. Entonces se puede notar muchísimo también la diferencia de calidad de sonido que nos puede brindar. ¿Ya? Voy a activar los filtros directamente en el OBS nuevamente. Para reducir el sonido ambiente. Y como pudieron apreciar y notar directamente en el video, que de hecho ya acabé de revisarlo, podemos notar que con la tarjeta de sonido tenemos un audio un poco más limpio, ¿ya? Y adicional le agregamos el filtro en el OBS y nos deshacemos de ese ruido ambiente. Entonces tenemos una calidad de audio mucho más limpia, mucho más cómoda para nuestros videos, independientemente del streaming, porque yo lo utilizaba para streaming. De hecho, aquí aprovecho un poquito el spam. Si quieres, suscríbete a este canal de YouTube y suscríbete al canal de Twitch. Igualmente, Sebas Kumba, ahí me puedes encontrar si me quieres ver charlar conmigo un rato, jugar algún tipo de juego. A veces me conecto para pasar el rato, así que te agradecería mucho el apoyo. Volviendo directamente a la review, entonces para el streaming funciona perfectamente, para tus grabaciones. De hecho, para cantar, este micrófono venía con un pequeño filtro anti-pop, que es esta fundita, aquí la voy a poner. Y bueno, esto ayuda a cuidarlo, a que no se le salpique de pronto babas en el momento de estar manipulando el micrófono. A mí me gusta así porque en los videos se ve bastante guapo, pero si tú quieres cuidar mucho más tu micrófono, te puedes conseguir este filtro anti-pop para poder cuidarlo más en el tal caso de que quieras cantar. Sirve muchísimo, sobre todo para las P y las S, que suelen fluctuar mucho la membrana del micrófono y generar picos. Entonces te va a ayudar mucho más al momento de tus grabaciones. En el primer video de la review del micrófono GXT212, hicimos distintos tipos de ensayos para determinar si este micrófono era óptimo para distintas tareas, tales como grabar en general, ASMR e inclusive guitarra y cantar. Para este micrófono me lo voy a saltar debido a que con esta review nos podemos dar cuenta y por enterado de que tiene una excelente calidad y pues funciona perfectamente para todas las tareas. Sí, también para ASMR por si estás intentando hacer videitos por ese estilo. También funciona. Lo único que voy a hacer para finalizar este video es una pequeña grabación con guitarra acústica. Directamente está conectado con la tarjeta de sonido para tener toda la potencia y audio que necesitamos. Así que nada, aquí viene la review con la guitarra acústica y nos despedimos. Si quieren checar cómo sería el comportamiento del micrófono, en dado caso tal lo quieran utilizar para música o covers, en mi canal se pueden dirigir en la parte de shorts. He subido un pequeño cover como en el plan rapeo a cámara de un artista que me gusta mucho que se llama Litos. Entonces ahí pueden checarlo, mirar ese video, a ver qué tal.
Bueno, cabe aclarar y decir de que utilicé directamente el OBS para grabar la guitarra, así que... Y también el audio está completamente en limpio, lo voy a subir así sin editar, para que vean la calidad, algo así como RAW en una fotografía. Obviamente está pasando a través de la tarjeta de sonido, entonces va un poquitico más limpio, no directamente con la Phantom Power, pero ahí ya se pueden hacer una idea. Claro que con postproducción, con un programa como Reaper, como Audition, ecualizando, agregándole compresiones, filtros de ruido, se va a escuchar muchísimo mejor. Es decir que estaba trasteando con un poquitico la guitarra debido a que hace rato no practico, entonces pudo haberse escuchado un poco mal la aplicación de los acordes. My bad, mi culpa ahí, pero espero que me la puedan perdonar, pero ahí ya pueden sacar muchísimas más conclusiones. Editando el video me di cuenta de que no había planteado las conclusiones, así que hola, soy el yo del futuro. Vale, entonces para dejar las cosas en claro, no soy técnico en audio y puede que haya cometido algunos errores. De todas maneras, no se queden únicamente con este video. En internet pueden consultar y mirar que hay muchos creadores de contenido, expertos más en audio, que han hecho la review de este micrófono. ¿Qué pasa? Y para que no se desanimen. De todas maneras, en la descripción de este video voy a dejar los videos en los cuales yo me basé, ¿vale? Pero de todas maneras, hay muchos creadores de contenido que enfatizan de que no recomiendan este micrófono, y entiendo el por qué. Debido a que hacen la comparación con moneda extranjera. Por ejemplo, yo estoy en Latinoamérica, precisamente en Colombia. Entonces muchos de estos creadores de contenido son de Europa, España. Por ejemplo, Paco Melero compara el Neewer NW800 con el SE Electronics X1. Entonces, es un micrófono un poquitico más costoso, lógicamente un poquitico mejor construido, tiene más cuerpo, más volumen en cuestión de la audición. Este micrófono cuesta aproximadamente 145 euros, según lo especifica en el video, y esto es lo que arrojaba Amazon. Pero entonces, a comparación, a peso colombiano, ya, el Neewer cuesta aproximadamente 126.257 pesos, precio arrojado directamente en internet. Y si nos vamos a consultar el SX1A, cuesta 626.900, lo cual es una diferencia bastante amplia teniendo en cuenta el salario mínimo legal vigente en Colombia y el salario mínimo interpersonal en Europa o en Estados Unidos, que es muy diferente. Voy a colocar una tabla comparativa con precios de salario mínimo, el precio del X1, del Neewer NW800 y la diferencia en porcentajes y la diferencia en pesos, que eso equivale. Pero en resumidas cuentas, del 2% del precio dólar-euro sube a la comparativa con este micrófono. Lógicamente no lo va a comparar con un Rhodes o con un Audio-Técnica 2020, que son micrófonos muchísimo más costosos, lógicamente mucho más profesionales. Pero a comparación con el que él hace, que me parece que una comparación justa, porque es simplemente ahorrar un poco y de pronto tratar de hacer el esfuerzo para adquirir ese micrófono, en comparación del salario de este país, ya sea Europa o Estados Unidos, sube un 7 o un 13%, más sin embargo, a nivel Colombia sube un 39%, lo cual es muchísima la diferencia en la inversión que hay que hacer. Entonces, si tú vives en un país latinoamericano, o bien estás en Estados Unidos o en España y el presupuesto no te da para más, yo de todas maneras te recomiendo, cómprate el micrófono. Lo importante es tirarse al ruedo. Lógicamente hay que aprender, no sé si apenas estés incursionando, entonces tienes que comprar cámara, tienes que comprar brazo. Por ejemplo, a mí no me costó 126.000 pesos como lo indica la página, en este caso Mercado Libre para Colombia. Me costó 300.000 pesos aproximadamente el micrófono, porque le compré brazo, porque le compré la Phantom Power, que de hecho le compré la Okio, no la que traía directamente Neewer, y adicional compré una tarjeta de sonido, lo cual hace que suba más el presupuesto. Entonces me fueron 600.000 pesos en total, y a eso súmele cámaras, entre otros tipos de artículos que uno tiene que comprar. Entonces se va haciendo el presupuesto un poco más gordo para uno. Entonces uno tiene que buscar inversiones, soluciones rápidas y accesibles, que no te sobresalten tu presupuesto. Yo tenía un presupuesto y eso que de todas maneras yo me lo salté, me lo sobrepasé por mucho, y aún así conseguí una buena calidad de video y una buena calidad de audio para mis videos. Entonces, ¿cuál es mi recomendación? ¿Cuál es mi consejo? Si es lo que tienes a mano, es el presupuesto que tienes, cómpratelo. Igual tienes que aprender a manejar el programa, tienes que descargar Audition, Reaper, Premiere, lo que sea que vayas a utilizar para grabar y editar tu sonido. Y con ecualización, aprendiendo de compresión, un poquito de mastering, vamos a poder obtener mejores resultados para nuestros videos. Entonces a mí no me parece una mala adquisición, en mi conclusión personal. De igual forma,
No te quedes aquí, haz tus propias consultas. Yo no solamente investigué en internet, sino que también tengo compañeros que se dedican a la producción musical y un suscriptor de Argentina, que le mando saludos, que hace rato no hablo con él, que me ayudó en ese entonces para poder comprar también la tarjeta de sonido. Y es muy importante que si te vas a disminuir, a entrar en el mundo de la creación de contenido, hay que aprender de todo un poquito. Hay que aprender de fotografía, de cámara, de sensores, de audio, de iluminación, de edición, etcétera, etcétera, etcétera. Es lo importante y es el proceso a seguir. No todo se puede adelantar, no puedes estar así ya listo y ready para arrastrar en las redes sociales. No, es un proceso, la verdad. Entonces, claro, a mí me gustaría tener el Audio Técnica 20 o el Rode, otro tipo de micrófono, pero no es... La idea no es estancarse, la idea es seguir y creciendo y seguir aprendiendo, ¿ya? Igual, como te indico, hay HyperX también o hay Blue, micrófonos que son de puerto USB muy buenos, de hecho algunos muy costosos, en los cuales te brindan también una calidad de audio excelente y son menos complicados o menos difíciles de conectar. Esos también pueden ser una opción. Entonces ahí te dejo las herramientas y ahí te dejo los consejos. Y bueno, chicos y chicas de YouTube, espero les haya gustado, entretenido y servido este video. Si es así, por favor deja tu pedazo de like, comparte y suscríbete a este canal. Espero que de verdad haya sido muy productivo este video para ti. Y bueno, chicos, no siendo más, nos vemos en una próxima.